다들이 망어야 주체모 당 팅니버스 제제 라비네 마지바미아바타 딘지기 tuzuzilia. Więc dzisiaj mamy drugi dzień letnich nauk Marnok. Będziemy nadal rozmawiać o pochodzeniu tajemnej mantry, ale zanim dojdziemy jakby do tego właściwego tematu, możecie się zastanawiać, kiedy w ogóle zacznę na ten temat mówić, tak czy inaczej. Chciałbym tak czy inaczej wrócić najpierw do pierwszej sangi mnichów i mniszek. Przypomnę te tematy, które te tematy związane z tym, jak rozpoczynało się tworzenie pierwszej sangi. Oj, coś tu nie chce się trzymać ten slajd. Czasami technologia mnie zawodzi. Może tak będzie lepiej? Więc najpierw chcę porozmawiać o tym, jak wyglądało takie codzienne życie w pierwszej sangi. Więc teraz przejdziemy do tego, na czym polegała jakby starszyzna, jak wyglądały, że tak powiem, jakby poziomy ważności, poziomy statusów w społeczności buddyjskiej. Takie poziomy, status istnieje w każdej społeczności, prawda? Normalnie taka starszyzna w społeczności jakby polegała na tym, że ważniejsi i starsi byli ci, którzy byli po prostu starsi wiekiem. Natomiast w przypadku mnichów i mniszek Buddy starszyzną byli ci, którzy mieli najdłużej utrzymywali ślubowania mnicha lub mniszki. Czyli wszystko jedno, czy ktoś był starszy, czy młodszy wiekiem. Jeżeli przyjął wcześniej ślubowania, był starszy od tego, który przyjął, miał wyższy status niż ci, którzy przyjęli później ślubowania. Oczywiście bikszu to byli też ci, którzy, tutaj mówimy o bikszu, bikszu byli tymi, bikszuni, którzy przyjęli pełne ślubowania. I właśnie przyjęcie tych pełnych ślubowań bikszu lub bikszuni jakby determinowało, czy jesteśmy starsi, czy też ważniejsi od innych mnichów czy mniszek, czy nie. I w ten sposób jakby sadzano też mnichów i mniszki. Obecnie, w dzisiejszych czasach, starsi ludzie, którzy dożyli wieku 80 lat i ktoś, kto ma 20 lat i oni przyjmują razem ślubowania, mnisie, jeżeli
ten 20-latek przyjmie te ślubowania wcześniej, na przykład pół godziny wcześniej, to znaczy, że już jest jakby starszym mnichem dla tego, który przyjął ślubowania później, a mimo tego, że ma 80 lat. Więc tutaj nie było takiego jakby statusu związanego z urzeczywistnieniem. To jest jakby, więc tutaj jakby w Vinai nie bierze się pod uwagę urzeczywistnienia danej osoby, bierze się pod uwagę tylko i wyłącznie jakby datę przyjęcia ślubowań, pełnych ślubowań mnisich. Jeśli chodzi o urzeczywistnienie, to tego rodzaju status jest uważany w tajemnej mantrze. Tym się te ścieżki też różnią. Ogólnie w naszym społeczeństwie uważa się, że starszyzna to są ludzie starsi po prostu. W Vinai uważa się za starszyznę tych, którzy wcześniej przyjęli ślubowania mnisie. Natomiast w Vajrayanie, czy też w tajemnej mantrze, status zależy od poziomu urzeczywistnienia, od poziomu mądrości. Natomiast w Tybecie rozwinęła się jeszcze inna, nieco inna jeszcze tradycja, związana z tym, że im starszy, czy też ważniejszy lama, tym wyższy tron otrzymywał. Najprawdopodobniej znacie taki tekst napisany przez Karmachagmę Dharma z gór, czy też górska Dharma, w której on spisał taką pieśń, którą nazwał Pieśń Wyższych i Niższych Tronów. W tej pieśni Karmachagmę podkreślił, że ta tradycja pochodzi z kultury chińskiej. Ona nie pochodzi od Buddy, ani nie jest tradycją indyjską, ani tybetańską, pochodzi z kultury chińskiej. Otóż za czasów dynastii mongolskiej i dynastii Ming, które panowały w Chinach, wielu władców Chin było uczniami lamów tybetańskich. W związku z tym wszyscy uczniowie, inni uczniowie i sam również władca, sam cesarz Chin, wyrażali swój szacunek guru w określony sposób, jakby zgodny z tradycją, z kulturą chińską. I na tym to polegało, że sadzali im na wysokim siedzeniu, na wysokim tronie. Na przykład podczas dynastii Yuan największym lamą, który miał największy status, był Drupon Penpa. Za czasów dynastii Ming był Karmapadi Shinksherpa. Później, podczas dynastii Qing, to był Dalaj Lama. I oczywiście było wielu takich lamów, którzy byli guru dla władców Chin, dla kolejnych władców Chin. I w związku z tym wszyscy musieli jakby wyrażać im szacunek, bo jeżeli nie wyrażało się szacunku wobec guru imperatora, to tak jakby się nie wyrażało szacunku wobec niego. Więc taki lama dostawał pieczęć, czerwoną pieczęć, szaty, trony, grano właśnie na trąbkach, kiedy on wchodził i tak dalej. To wszystko należy do tej chińskiej tradycji, która nakazywała tak traktować guru i cesarza.
Oczywiście z punktu widzenia Dharmy te przywileje są w ogóle nieważne, prawda? Nieistotne. Na przykład nasi praojcowie Kadziu, Marpa, Milarepa, Gampopa, pierwszy Karmapa Dosum Khenpa, Drigung Kyompa, Takluk Tangpa i tak dalej. Oni w zasadzie pod względem na poziomie urzeczywistnienia dorównywali Buddom. To byli praktycznie żyjący Buddowie, ale nie mieli żadnego statusu przypisanego, jakby nadanego im przez jakiegoś imperatora, króla i tak dalej. Żadnych czerwonych pieczęci, żadnych wysokich tronów i tak dalej. Często mówimy o tych młodszych, starszych szkołach Kadziu. Te 8 młodszych linii Kadziu pochodzi od Pamodrukpy. On miał największą, najszerszą jakby aktywność spośród uczniów Gampopy. I w tym czasie i kiedy on przekazywał im Abhishekę i instrukcje swoim uczniom, to po prostu siedział na jednej poduszce. Miał wielkie urzeczywistnienie i doświadczenie, ale siedział po prostu na zwykłej poduszce. I oczywiście w ogóle go to nie miało to dla niego żadnego znaczenia. Nie przejmował się tym. A udzielał tych instrukcji Abhishek zgromadzeniu ponad 5000 uczniów, a mimo wszystko siedział na jednej poduszce. Milarepa miał 2 uczniów. Gampopa był jak słońce, a Rechungpa jak księżyc, prawda? Znacie dobrze Rechungpę. Więc Rechungpa pewnego dnia udał się do pewnego klasztoru Kadampy, żeby dostać trochę herbaty. Pomyślał sobie, a może jak pójdę do tego klasztoru, to dadzą mi trochę herbaty, poczęstują mnie jakąś herbatą. I poszedł do tego klasztoru i podczas przerwy na herbatę usiadł na końcu rzędu. Natomiast mnisi z tego klasztorze, on nie był mnichem, Rechungpa nie był mnichem, tak, był ubrany w takie białe szaty, rekpy, więc ktoś, kto tam rozdawał herbatę, powiedział wtedy: ty biała kozo, dla ciebie nie ma tutaj miejsca. I po prostu wyrzucili go za drzwi, wyrzucili go z klasztoru. Po prostu wzięli go za fraki i wyrzucili przez drzwi, a kiedy zamykali drzwi, to on nawet jakby nie zdążył dobrze wyjść i przytrzasnęli mu drzwiami stopę. Jedna stopa jakby została w drzwiach, tak i została przytrzaśnięta tymi ciężkimi drzwiami. To bardzo go bolało oczywiście. Każdego by to bolało, prawda? I wówczas Rechungpa usiadł pod klasztorem i był bardzo smutny i zaśpiewał pieśń Dharmy. Kiedy śpiewał tą pieśń Dharmy, wówczas pewien mistrz Kadampy, Geshe Djaryulwa, który przebywał w tym klasztorze, przez okno usłyszał tą pieśń. I rozwinął bardzo wielką wiarę do tego mistrza, do Rechungpy. I w takiej tajemnicy Rechungpa stał się jego guru. Więc kiedy spojrzymy na tą historię, to Rechungpa nie pozwolono mu siedzieć nawet na końcu rzędu w klasztorze.
ale Geshe Gyalwa z tego samego klasztoru uważał go za swojego guru. Więc tutaj jakby to pokazuje, jak bardzo te wszystkie, ten cały status społeczny lamów i tak dalej, jakie to wszystko jest nieważne, bezsensowne. Jest też inna opowieść tego typu. Był taki klasztor Sakya, w którym mieszkał mistrz Tsangnak Chondrosenge. I mnisi w tym klasztorze bardzo mocno dyskutowali, kto powinien siedzieć w pierwszym rzędzie, kto w drugim, trzecim i tak dalej. I ten mistrz Chondrosenge, który był bardzo, bardzo takim dużym mistrzem logiki i filozofii, on otrzymał miejsce na samym końcu i trochę go to uraziło. Oczywiście był nieco dumny z tego, że był takim wielkim uczonym, znawcą filozofii. Z następnego dnia, podczas wschodu słońca, kiedy mnisi rozpoczęli pudżę, to przyprowadził osła. Ubrał tego osła w 3 szaty dharmy. Szantap i spódnicę i nałożył tak i przyprowadził tego osła na sam początek rzędu do klasztoru. Mnisi wówczas zaczęli pytać, o co ci chodzi, po co przyprowadziłeś tego osła? Zaś ten mistrz odpowiedział, no, ma 3 szaty dharmy i ma dobry głos, więc powinien siedzieć tam, gdzie umdze, na samym początku rzędu, prawda? Zazwyczaj właśnie ci mnisi, którzy mają dobry głos, zostają umdze i ci umdze zazwyczaj siedzą na początku rzędu. Więc ci, którzy mają dobry głos i ładne szaty, po prostu siedzą na początku. Taka jest tradycja, więc ten mistrz przyprowadził osła, który miał bardzo donośny głos i ładne szaty na sobie, więc dlaczego nie? Więc Karma Chagma wyjaśnił, że istnieje, że trzeba dobrze zrozumieć tą historię. Jeżeli mamy właściwości i urzeczywistnienie i siedzimy na końcu rzędu w klasztorze, to w zasadzie ten koniec rzędu jest początkiem rzędu. Natomiast jeżeli nie mamy żadnych właściwości i żadnego urzeczywistnienia, a siedzimy na początku rzędu, czy też w pierwszym rzędzie w klasztorze, to wówczas z punktu widzenia Buddhów i Bodhisattvów ten początek rzędu jest tak naprawdę końcem rzędu. Najważniejsze jest to, ile mamy doświadczenia i urzeczywistnienia. A Buddowie i Bodhisattwowie to zobaczą tak czy inaczej, bez względu na to, w którym rzędzie, w którym miejscu siedzimy. W jednym z klasztorów Namring w Tibecie było też taki zwyczaj siedzenia na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Czyli wszyscy mnisi czekali w drzwiach, otwierano drzwi i oni wszyscy wbiegali i kto pierwszy dobiegł na miejsce, to tam siedział. Więc to był jest to taka tradycja panowała właśnie w tym klasztorze. Słyszałem o tym wcześniej. Słyszałam o jednym klasztorze, który właśnie tak robił, nie powiem którym.
정부예배 진짜기 다 땜지 용거래 제제 다디 참참양고 땜지 제제 요제차 된다 루스요 제장마 고마질이야 고마들이야 요제차 루스요 요제체 수년에 까와지요 고마디나노 까와지요 까와텔이야 Więc tam 티자 jest, więc to jakby powodowało, że był też taki, był też taki jeden zwyczaj w jednym klasztorze, że ktokolwiek dobiegł pierwszy do jednej kolumny, to dostawał jaka. Więc wszyscy mnisi jakby rzucali się na tą kolumnę, niemalże tam pozabijali się nawzajem, obijali sobie czoła o tą kolumnę, byle tylko jakby... Więc podczas pudży później wszyscy byli spoceni i krwawili z czoła i tak dalej. Więc to były dość dziwne obyczaje w Tybecie. To jest tak naprawdę bardzo duży problem, taka udręka po prostu, te wszystkie te miejsce do siedzenia, wysokość tronów i tak dalej. Pan Druk Gyalwang, Gyalwang Drukpa, zawsze pisał kiedyś, że to w zasadzie to nie powinno być żadnych jakby zaklepanych miejsc dla takich czy innych lamów, mnichów i tak dalej. Bo to tylko tworzy konflikty, niezgodę, mnisi, jakby u mnichów i mniszek czy mniszek rozwija się 8 światowych dharm, czy też bo oni wszyscy się zastanawiają na tym, kiedy wreszcie będę siedział tam, kiedy wreszcie będę, czy po prawej, czy po lewej, kiedy wreszcie osiągnę taki czy inny status i tak dalej. I to wszystko jakby potęguje jakby całą tą, wszystkie te zmartwienia mnichów, którzy zamiast zajmować się swoim wyzwoleniem, jakby myślą tylko o tym. Podobnie jest z tronami, z wysokością tronów. Obecnie, kiedy zapraszamy jakiegoś lamę, to w zasadzie cały czas się zastanawiamy, jaki wysoki powinien być ten tron, czy powinien być wyższy od tego, czy niższy od tego. Jak damy mu za niski, możemy go obrazić, jak damy mu za wysoki, możemy go obrazić. To jest po prostu to tylko powód do bólu głowy. Gyalwang Drukpa też mówił, że kiedy damy za wysoki status jakiegoś lamy, to w zasadzie jakbyśmy pomniejszali siebie samych, co też nie jest właściwe. A jeżeli mu damy za niski tron, to tak jakbyśmy go nie doceniali odpowiednio i tak dalej. Na przykład on mówił, teraz mówi się, że Karmapa ma taką wielką pozycję, ponieważ Karmapowie byli wówczas guru dla cesarzy chińskich. W związku z tym co? My wszyscy jesteśmy jakimiś półgłówkami, którzy nie mają żadnych właściwości? Tak by to wyglądało, tak? Skoro nikt nie może przewyższyć Karmapy, to znaczy, że my po prostu nic nie znaczymy, nie mamy żadnych właściwości, żadnych dobrych, żadnych zalet. Więc tak czy inaczej w Tybecie była taka zasada właśnie przyznawania różnej wysokości tronów różnym lamom, która do dzisiaj sprawia bardzo wiele problemów. Teraz przechodzimy dalej z powrotem do tego, jak żyli mnisi za czasów Buddy. Generalnie chodziło o to, żeby odciąć się od wszelkich jakby przyjemności zmysłowych. Żeby jeść tylko do południa, żeby przestrzegać pewnych zasad, na przykład nie grać w nic, nie bawić się, nie tańczyć, nie śpiewać.
Kiedy mnich czy mniszka się obudzili rano i przemyli twarz, wkładali na siebie szaty i powtarzali, czy też zapamiętywali różne nauki dharmy ze swoim kempą albo aczarią. I tam jakby kempo, czy ten kempo, czy acharya przekazywali pewne nauki, a uczeń musiał je powtórzyć, zapamiętać. Acharya i kempo też sprawdzali, czy uczeń rozumie znaczenie tych nauk, czy, czy dobrze praktykuje właśnie słuchanie i rozmyślanie, a potem praktykowali medytację w oparciu o te nauki. Jeżeli Buddha jeszcze żył, prosili o te nauki, o kolejne nauki samego Buddy. Zazwyczaj powtórzenie nauk 3 razy powodowało, że ktoś zapamiętał je. Mówiono, że przekaz dharmy, że przekazuje się tylko tyle, można przekazać tylko tyle dharmy, ile uczeń jest w stanie zapamiętać. Dlatego zapamiętywanie było tak ważne. Więc potem jakby medytowano nad tym, co się usłyszało i przemyślano. Również jest taki był zwyczaj, jakby to było taki rytuał, czy też to, co mnisi zazwyczaj robili rano. Potem po takim poranku wszyscy wychodzili z tego miejsca, w którym przebywali i ruszali do wiosek, czy też miasteczek i prosili o jedzenie. I to jedzenie należało spożyć przed południem. W naszej tradycji tybetańskiej mówi się, że istnieje wiele powodów, dla których wiele jakby zalet tego proszenia o jałmużnę, takiego żebraczego życia. Po pierwsze, mnisi zazwyczaj przebywali poza wioskami, tak? Poza miastami i wioskami, w jakichś jakby odosobnionych, cichszych miejscach, więc musieli przejść jakąś odległość do tej wioski czy miasteczka i to było dobre ćwiczenie, po prostu fizyczne ćwiczenie, że się przemieszczali. Wykonywało się dużo kroków w tym celu. Więc to było jakby dobre dla ciała, tak? Poza tym, fakt, że ci mniszki musieli prosić o jedzenie, to jakby sprawiało, że wymuszało na nich jeszcze większą dyscyplinę, czystość, takie jak najlepsze zachowanie, ponieważ tego rodzaju postawa jakby wywoływała więcej szacunku w tych ludziach, którzy ofiarowali to jedzenie. Mówiło się, że to było takie oczyszczanie oczyszczanie darów, oczyszczanie szczodrości. To było jakby dobre dla obu stron. Jakby dzięki temu i ci, którzy obdarowywali, zgromadzili zasługę, i ci, którzy byli obdarowani, gromadzili zasługę, bo oni jakby w zamian przekazywali jakieś nauki dharmy, rady tym ludziom i tak dalej. Poza tym mnisi i mniszki, którzy musieli prosić o jedzenie, jakby no, naturalnie nie rozwijali zbyt dużej dumy. Tak?
jakby pomagało to w ujarzmieniu dumy. Więc mnisi i mniszki jedli tylko jeden posiłek dziennie i musieli go skończyć przed południem. Natomiast w naszej tradycji tybetańskiej, przynajmniej w przekładzie tybetańskim Mula Sarvasivady, mówi się, że głównym powodem, dla których bikszu i bikszuni nie mogą jeść po południu, jest to, żeby nie byli za grubi, żeby nie tyli. Bo ktoś, bo ludzie, którzy tyją, robią się bardziej leniwi, bardziej śpiący, tacy i w związku z tym to mocno zakłóca ich praktykę słuchania, przemyśliwania i medytacji. W związku z tym lepiej mniej jeść, nie tyć i mieć jaśniejszy umysł. My dzisiaj tak nie medytujemy tak zbyt często, wobec czego to nie ma znaczenia, czy ile jemy, bo i tak nie medytujemy. Ale tak czy inaczej, ci, którzy medytują, to wiedzą, jak bardzo jak bardzo jak bardzo potrzeba snu, czy też ochota na sen jakby przeszkadza w tej praktyce. Taka mgła mózgowa przeszkadza bardzo. Ale są na przykład ludzie, na przykład obecni, na przykład, którzy mają cukrzycę, mają niski poziom cukru we krwi, wówczas ich ciało zaczyna drżeć, tak? Są tego rodzaju osoby, po prostu chore. I w oczywisty sposób takie osoby no, muszą jeść ileś tam posiłków dziennie. Inaczej po prostu będą bardzo cierpiała i choroba będzie się mocniej rozwijać. Więc to jakby i oczywiście takie cierpienie ciała jeszcze bardziej niż ospałość przeszkadza w medytacji i to jest oczywiste, że w tym, że istnieje, że dla nich robi się wyjątek. Mnisi, kiedy już skończyli swój posiłek, wrócili na swoje miejsce, czy też do swojego miejsca przebywania, wówczas udawali się gdzieś pod jakieś drzewo i praktykowali medytację, praktykowali ją aż do zachodu słońca. Dopiero kiedy słońce zaczynało zachodzić, zbierali się w jakimś jednym miejscu na polanie, w jakimś holu, jeżeli był zbudowany, i wymieniali się różnymi doświadczeniami podczas medytacji, rozmawiali na ten temat, pomagali sobie, wspierali się nawzajem. Albo na przykład przychodzili do swojego kempu czy aczari i prosili o radę dotyczącą tego właśnie, co przemedytowali, jak ta medytacja wyglądała albo jeżeli Budda żył, to przychodzili do Buddy i pytali go, zadawali mu pytania, rozwiewali swoje wątpliwości i tak dalej. I i jeżeli był czas, jeszcze medytowali tuż przed snem. W zasadzie w gruncie rzeczy, na to spojrzymy, to w zasadzie mnisi cały swój czas, mnisi i mniszki, cały czas swój czas poświęcali tylko i wyłącznie dharmy, albo nic nie mówili, albo rozmawiali na temat dharmy. Nie było żadnych rozmów o polityce, o innych tego rodzaju rzeczach. Po prostu rozmawiało się tylko o dharmie, spędzało się czas z pełną koncentracją na osiągnięciu wyzwolenia.
Wieczorem, kiedy wracali do swoich miejsc, na przykład takich e, pokoików medytacyjnych jakichś, to dalej medytowali jeszcze przed snem i od świtu jakby zaczynał się nowy dzień tak samo, który wyglądał mniej więcej tak samo. Tak czy inaczej, całe jakby życie mnichów i mniszek jakby było regulowane pewnymi zasadami ślubowań, czyli zasadami Vinai. W zasadzie nie mieli żadnej innego zadania, żadnej innej pracy. Wszystko, co mieli zrobić, to osiągnąć wyzwolenie. Czyli praktykować słuchanie, kontemplowanie i medytację. I w ten sposób wszystko jakby poświęcali osiągnięciu nirwany. Więc dlatego wszyscy jakby mnisi i mniszki poświęcali się temu bardzo z wielkim oddaniem. Można powiedzieć, że to było ciężkie życie, bardzo trudne z pewnej perspektywy, ale taki był jego główny cel. Może to jest jakby dobry moment na rozpoczęcie 30-minutowej przerwy, podczas której będziemy recytować pochwały dla Tary. Teraz przejdziemy do tematu odosobnień monsunowych, czy też deszczowych. Więc Buddha i jego uczniowie na początku po prostu podróżowali z miejsca na miejsce. W zasadzie nie wolno im było przebywać gdzieś dłużej. Tak po prostu wędrowali bez celu z jednego miejsca na drugie. Jakby bardzo rzadko zatrzymywali się w jednym miejscu na dłużej. W związku z tym jakby cały czas byli w ruchu. To był jakby jeden z aspektów ich praktyki. Mieliśmy również wielu takich joginów i siddhów w Tybecie, którzy robili dokładnie to samo. Nie cały czas przemieszczali się z miejsca na miejsce, cały czas. Na przykład Milarepa przez cały czas jakby medytował w coraz to inny, zmieniał miejsce pobytu, zmieniał miejsce praktyki. Podobnie było za czasów Buddy. Buddha ze swoimi uczniami cały czas przemieszczał się przez cały czas, jakby przemierzał wielkie dystanse tak naprawdę, wielkie odległości. Ale każdego roku w Indiach są 3 miesiące monsunu, 3 miesiące deszczów. I podczas tego okresu one zazwyczaj zaczynają w miesiącu Ashada, tak mniej więcej w czerwcu, lipcu i trwają jakieś około 3 miesiące. I stąd jakby pojawiła się taka tradycja zatrzymywania się na odosobnienie podczas tych 3 miesięcy. Można to było robić albo we wcześniejszej porze deszczowej, czyli rozpocząć to odosobnienie w czerwcu, lipcu, albo w lipcu, sierpniu, jeżeli ta wcześniejsza pora nie była możliwa.
Obecnie wiele naszych klasztorów utrzymuje tą tradycję i jakby organizuje właśnie tego rodzaju odosobnienia deszczowe w klasztorach. Dlatego pomyślałam, że może powinniśmy się zatrzymać na tym temacie na chwilę. Nie jestem w stanie dokładnie omówić całego tego tematu, ale chcę poruszyć kilka aspektów. Więc mamy wcześniejszy okres deszczowy i późniejszy okres deszczowy. Można. Więc jakby to nie ma znaczenia, który z których okresów wybierzemy. W Vinayach mówi się, że to odosobnienie powinno trwać 3 miesiące, podczas gdy obecnie większość klasztorów tybetańskich organizuje to odosobnienie przez 1,5 miesiąca. Więc jakby połowę tego okresu. Więc możemy się zastanowić, skąd się to wzięło, jak doszło do tego, że ten okres został skrócony. Więc jakby zaczęłam się zastanawiać, czy istnieje jakieś źródło Vinaya, które by to sugerowało skrócenie tego okresu. Zazwyczaj, kiedy rozpoczynamy odosobnienie, to składamy ślubowania przebywania na tym odosobnieniu przez jakiś czas, prawda? Czasami, ale i w pierwszych tekstach Vinaya to były 3 miesiące, natomiast były pewne wyjątki. Były też sytuacje, w których należało odłożyć na przykład takie odosobnienie albo skrócić go. W Tybecie, zgodnie z tradycją Mula Sarvastivada Vinai, która została przetłumaczona na język tybetański, w której ta tradycja jest praktykowana w Tybecie, wówczas mówi się w niej o miesiącu, o okresie 1,5 miesiąca. Na przykład są takie sytuacje, w którym na przykład wiemy, albo pojawił się na przykład, albo wiemy, że przybędzie, albo pojawił się mnich, który jest bardzo taki albo agresywny, albo taki skłonny do kłótni, jakby, którym mógłby przeszkodzić, jakby, aby w spokoju takie odosobnienie przeprowadzić. Istnieją na przykład takie dobrze znane w tybetańskie komentarze Conapy i również komentarz Micho Dorje, i w których mówi się, jeżeli się wykonało kolejne, jeżeli w czasie tego okresu deszczowego praktykuje się sodziąg w tych określonych dniach sodziągu, tak, a odosobnienie rozpocznie się nieco później, to też jest dobrze, to też jest w porządku. Wtedy można na przykład, wówczas to odosobnienie może trwać 1,5 miesiąca. Mogą to być też 2/3 tego okresu. Na przykład są jakieś okoliczności, które przeszkadzają w odbyciu pełnych 3 miesięcy. Ale Micho Dorje na przykład podkreślał, że nawet jeżeli tylko część tego czasu poświęcimy na odosobnienie, to jakby pełne błogosławieństwo tego odosobnienia będzie obecne. Czasami mówi się, że zrobienie większości załatwia sprawę, że tak powiem. Jeżeli wystarczy zrobić połowę albo większość tego okresu, to też jest dobrze. Większość komentarzy tybetańskich jest ten komentarz Conapy, jest komentarz nazywany
Różaniec klejnotów, jest również komentarz Micia Dorje i one wszystkie na przykład mówią, że jeżeli pojawi się jakaś osoba, jakiś mnich, który przybędzie, dołączy do tej społeczności, który jest taki kłótliwy, problematyczny, to można odosobnienie przełożyć. Jeżeli istnieje problem ze zgromadzeniem jedzenia albo lekarstw, pojawiła się jakaś choroba i tak dalej, to oczywiście można to odosobnienie przełożyć albo go nie odbyć. To też tego rodzaju okoliczności pozwalają na to. Albo jeżeli zrobimy wówczas tylko połowę okresu odosobnienia, też będzie dobrze. W gruncie rzeczy chodzi o to, jak powiedziałem wcześniej, trzeba patrzeć na sytuację, patrzeć na okoliczności. Jeżeli istnieją okoliczności, które jakby usprawiedliwiają zrobienie jakiegoś wyjątku, to można go zrobić. Natomiast jeżeli obiecamy na początku odosobnienia, że będziemy przebywać w odosobnieniu 3 miesiące, a potem zrobimy tylko 1,5 tak sobie, to nie jest okej. Nie wiem, dlaczego teraz wykonujemy tylko 1,5 miesiąca. Być może, że jest jakieś źródło, być może, że jest jakieś wyjaśnienie w tekstach, ale ja go nie znalazłem. Tak czy inaczej, zakończenie retreatu powinno się odbyć albo w tym przypisanym czasie, albo nagle, albo za zgodą, za obopólną zgodą. Zazwyczaj Więc jeżeli zaczynamy odosobnienie, bo zazwyczaj to tak się odbywało, że to będzie 16 dzień 5 miesiąca, czyli dzień po pełni 5 miesiąca, wówczas kończymy odosobnienie w pełni 8 miesiąca. Natomiast jeżeli rozpoczęliśmy odosobnienie 16 dnia, czyli dzień po pełni 6 miesiąca, wówczas kończymy je w pełni 9 miesiąca. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Ale czasami istnieje też wyjątek, że można odosobnienie zacząć 7 miesiąca, a skończyć 10 miesiąca. Tak też, taka możliwość również istnieje. Więc na zakończenie takiego odosobnienia wykonuje się ceremonię prawada, czyli taką kończącą ceremonię. Istnieją również różne opinie, na przykład niektórzy mówią teraz w Tybecie, czy to powinien być, zastanawiam się, czy to powinien być 5. czy 6. miesiąc. Musimy się nad tym zastanowić, dlatego że w tradycji Theravady to odosobnienie zaczyna się 16 dnia 5 miesiąca, zaś ten miesiąc Sagadała to jest tak naprawdę 3. miesiąc tybetański. Natomiast moim zdaniem, że za czasów Buddy rozpoczynano to odosobnienie podczas przesilenia letniego, czyli które przypada mniej więcej na 20 czerwca. Więc to nie jest 3. miesiąc tybetański, ale 5. miesiąc tybetański. Wcześniej mówiono, że ten miesiąc Vaisakha był ostatnim miesiącem wiosny, natomiast teraz jest on pierwszym miesiącem lata. Więc te wszystkie jakby astrologiczne, kalendarzowe jakby tradycje już się zmieniły, nazwy się zmieniły. Więc jeżeli chcemy to robić, jakby zastanowić się, czy nie powinniśmy tego robić zgodnie z tradycją Theravady i zgodnie z tradycją współczesnej astronomii.
Bardzo ważne jest, a jeżeli podejmujemy się powrotu do tej tradycji organizowania tych odosobnień deszczowych, to powinniśmy je robić dobrze. Bo jeżeli nie będziemy robić tego dobrze, to tak naprawdę pozwalamy, aby te nauki się trochę zdegenerowały albo zanikły zupełnie. Więc jeżeli chcemy, wracamy do tej tradycji, to powinniśmy to robić zgodnie, jakby dokładniej i więc czasami istnieją takie różne, tak powiedziałem już, okoliczności, w których nie możemy przebywać na odosobnieniu przez 3 miesiące. Ale jeżeli zaplanowaliśmy to w ten sposób, chcieliśmy to zrobić w ten sposób, ale w trakcie odosobnienia coś się stało, więc wówczas co można wtedy zrobić? Wówczas po mniej więcej 2 lub 3 sodziągach, na przykład podczas pełni lub pełni księżyca lub nowiu można zrobić tą ceremonię kończącą. To jest to dotyczy sytuacji, w której rozpoczęliśmy te odosobnienie, zaplanowaliśmy go, rozpoczęliśmy go i nagle coś się stało. Wówczas jak możemy skrócić to odosobnienie i można to zrobić właśnie w ten sposób, że trzeba odbyć przynajmniej 2-3 sodziągi i wówczas w pełni lub nów zakończyć odosobnienie. Na przykład bikszu zatrzymali się w jakimś określonym miejscu, wykonywali to odosobnienie w jakimś miejscu i nagle była powódź w tym miejscu, tak? I co wtedy zrobić? Więc co można wtedy zrobić? To już nawet nie można nawet poczekać na te 3 sodziągi, tak? Ani na nów, ani na pełnię i tak dalej. Po prostu trzeba się zbierać i uciekać. Co wówczas mnisi mogli zrobić? Mogli się umówić, że po jakimś czasie, kiedy już to niebezpieczeństwo minie, zbierzemy się tutaj ponownie i wówczas dokończymy odosobnienie, na przykład kilka sodziągów i zrobimy ceremonię kończącą. Więc to jest jakby taka trzecia sytuacja, w której można nagle tak z jakichś bardzo ważnych powodów skrócić odosobnienie. Więc jakby mnisi umawiają się, że w przyszłości, na przykład za taki czas, czy kiedy to niebezpieczeństwo minie, zbiorą się ponownie i jakby dokończą to odosobnienie, przynajmniej w jakimś ograniczonym sposób. Ale ogólnie mnisi zbierali się na 3 miesiące i obiecywali sobie, zrobimy to, będziemy wykonywać to odosobnienie. Więc albo zostajemy przez te 3 miesiące, albo właśnie dochodzi do tej drugiej sytuacji, że musimy to odosobnienie skrócić z jakichś ważnych powodów, ale możemy zrobić je w bardzo ograniczonym zakresie. Wówczas wykonujemy te 3 sodziągi i kończymy szybko odosobnienie. Albo jest to takie bardzo nagłe. Wówczas mnisi czy mniszki się umawiają po prostu ze sobą nawzajem, że wrócą i dokończą w ograniczony sposób to odosobnienie. Tak czy inaczej, odosobnienie trzeba zakończyć tą ceremonią prawada, czyli tą ceremonią kończącą.
gindyundigide samolo langale roshole ya ane Więc po maung prostu trzeba dobrze jakby zbadać okoliczności i co można zrobić. tinde indu sane tela tebi ina ngaso karaha gorsana tende bi ge genge ba tinde ta Więc to, co jest tutaj jakby jasne i oczywiste, jeżeli istnieją jakieś okoliczności, które, bardzo takie nieszczęśliwe okoliczności, które jakby zagrażają zdrowiu czy życiu mnichów, to nie trzeba jakby na siłę przebywać w tym odosobnieniu. Są możliwości, aby jakby dokończyć je później albo je skrócić. mise tinde kange mo jidan se bin dawa sum ni jibi de wa shari Natomiast jeżeli nie ma żadnego niebezpieczeństwa, nie ma żadnych złych okoliczności, to trzeba wykonać całe trzymiesięczne odosobnienie. Więc jakiś czas temu podczas konferencji Kadziogyncie wiele klasztorów jakby zwróciło uwagę na to, że zgodnie z Vinaja, zasadami Vinaja, mnisi i mniszki powinni odbywać to trzymiesięczne odosobnienie. I większość klasztorów postanowiła wrócić do tej tradycji i pomyślałam sobie, że to jest bardzo wspaniały pomysł, gdyż to będą jakby są takie 3 fundamentalne zasady praktyki ustanowione przez Buddę i bardzo fajnie, bardzo dobrze jest jakby wrócić do tej tradycji i wypełniać te wszystkie 3 fundamentalne zasady praktyki. Oczywiście to jest w zasadzie tylko dygresja do tego, o czym obecnie mówimy. shamle nge karsho samasana ta yar ngama da chima sa chi ta ti gol to shu sam Więc mówiliśmy o tym, że są te wcześniejsze odosobnienia deszczowe i późniejsze, tak? jidangi Więc który powinniśmy wybrać? Zacząć wcześniej czy zacząć później? kesi nga yar ngama ti Więc jeżeli zobowiązujemy się do wykonania wcześniejszego, jibor bidre nie ma żadnych przeciwwskazań, to nie możemy sobie tak po prostu zmieniać. Powinniśmy wykonać to wcześniejsze odosobnienie. ta kesi I- yangyar jibor ta kenge bor chungche yar chima te ya ke lembe ki kokobro mojung mi na ya nyeba me ko karaso ko 상계기 Jeżeli istnieją faktycznie jakieś okoliczności zagrażające zdrowiu czy życiu, to powinniśmy takie odosobnienie przełożyć, ale jeżeli nie ma takich okoliczności, to trzeba się trzymać planu. To nie jest tak, że Buddha powiedział, że to jest absolutnie konieczne, bo inaczej to coś się stanie. To jest po prostu, to jest zalecane i powinniśmy przestrzegać tych zasad, bo które jakby wspierają naszą praktykę. To było jasne. Ale to nie znaczy, że musimy na siłę to robić. Na przykład według wielu komentarzy, na przykład komentarza Micio Dorje, nowicjusze nie powinni sami odbywać takiego odosobnienia, powinien im towarzyszyć przynajmniej jeden bikszu. Jeżeli nie ma żadnego bikszu, to nie można zorganizować takiego odosobnienia. To samo dotyczy mniszek. Więc można się zastanowić, jak to się stało, że te odosobnienia w ogóle się rozpoczęły. Więc tak jak powiedziałem, uczniowie Buddy po prostu przemieszczali się z miejsca na miejsce, nie mieli jakiegoś stałego miejsca mieszkania czy przebywania. Ale ten monsun w Indiach jest naprawdę dość intensywny. Te deszcze są naprawdę dość intensywne. I jakby natura zmienia się w tym momencie. To znaczy nagle wychodzą na drogi różne
węże, wiele jakichś insektów, robaków, jest więcej moskitów, więcej komarów, więcej jakby, więc istnieje wiele żyjątek, które mogą nam zagrozić, mogą nas ugryźć, coś nam zrobić, albo my możemy na nie nadepnąć, zabić, zgnieść przypadkiem, bo po prostu cała ta wegetacja i jakby natura jakby przez te 3 miesiące jakby żyje tak dużo bardziej intensywnie w Indiach. Więc Buddha uznał, że lepiej jest w ogóle wtedy nie wychodzić. Oczywiście w dzisiejszych czasach przebywamy w klasztorach cały czas, tak czy inaczej. Więc ten powód jakby zanikł, tak? Tak czy inaczej przebywamy cały czas w klasztorach. Natomiast w tym wczesnym okresie buddyzmu bikszu cały czas się przemieszczali, cały czas wędrowali po okolicy. Natomiast podczas tych 3 miesięcy monsunu mogli się zatrzymać w jednym miejscu i po prostu był to taki specjalny okres. Więc dla nas, którzy cały czas cały czas mieszkają w klasztorze, to nie jest żadna specjalna pora. Nie ma nic nadzwyczajnego w tym, że się nagle zatrzymamy i pomieszkamy w klasztorze przez kilka miesięcy. Wielu indyjskich uczonych jakby podkreśla, że to nie była tylko buddyjska tradycja. Był tego rodzaju odosobnienia deszczowe organizowane również były przez braminów, dżainistów, digambarów i również buddystów. Więc to była ogólnie przyjęta tradycja w Indiach w owym czasie. Bramini wykonywali tego rodzaju odosobnienia. Więc to było jakby taka dość popularny obyczaj. Mówimy o odosobnieniu deszczowym. To jakby odosobnienia, to słowo jakby dokładnie, jakby gdyby tłumaczyć dokładnie, to ono oznacza zatrzymywanie się na deszcz. Oczywiście to była również dobra okazja dla lokalnej społeczności, którzy mogli jakby przybyć w to miejsce, spotykać się z mnichami, spotykać się z Buddą. Było to taki możliwość jakby udzielania nauk tej lokalnej społeczności i tak dalej. Miało to wiele różnych innych zalet. W owym czasie, te odosobnienia deszczowe były jakby takim pomostem, które zacieśniały więź pomiędzy mnichami, mniszkami, a lokalną społecznością. To pozwalało jakby stworzyć taki dobry związek, więź pomiędzy ludźmi i lokalną społecznością, mnichami, mniszkami. Więc to jest jakby też podkreślane bardzo często przez uczonych dzisiaj indyjskich. I to dotyczyło wszystkich tych społeczności, nie tylko buddyjskich oczywiście. Więc kiedy zbliża się monsun w Indiach, mnisi jakby
jakby przestawali podróżować i zaczynali szukać jednego miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Teraz, jak rozpoczynamy to odosobnienie, to najpierw wychodzimy tak symbolicznie, żeby tak się symbolicznie przejść, ale mnisi i mniszki to ogólnie robili to przez cały czas. Oni po prostu nie mieli stałego miejsca pobytu, cały czas przemieszczali się z miejsca na miejsce. I dopiero na te 3 miesiące deszczowe jakby zbierali się w jakimś jednym miejscu, grupami. Normalnie to było tak, że mnisi czy mniszki docierali do jakiegoś jednego miejsca, zatrzymywali się tam na kilka dni, potem przenosili się do innego miejsca, tam zatrzymywali się na kilka dni i tak dalej. Więc monsun był taką szansą jakby na to, żeby przestać jakby podróżować, żeby zatrzymać się w jednym miejscu na dłużej. I w związku z tym rozpoczynano to odosobnienie deszczowe jakby w tym samym czasie co roku. Oczywiście to odosobnienie nie mogło się odbywać jakoś bardzo daleko od społeczności lokalnej, ponieważ mnisi nadal prosili o jałmużnę i nadal prosili o jedzenie. Musiało to być gdzieś w pobliżu jakiegoś skupiska jakiejś lokalnej społeczności. Były dwa rodzaje jakby miejsc, w którym te odosobnienia się odbywały. Jednym był awasa, czyli jakiś budynek, jakieś pomieszczenie, a drugi się nazywał arama, więc te arama to był taki przyjemny zagajnik, w którym jakby drzewa ochraniają przed deszczem i dobrze jest się zatrzymać też na okres deszczowy. Więc to były albo takie zagajniki, albo już skonstruowane jakieś zadaszenia, jakieś pomieszczenia. Oczywiście to nie były takie klasztory, jakie mamy dzisiaj. To było takie miejsce tymczasowego zatrzymania, można powiedzieć. Ale bardzo często, ale z czasem zdarzało się tak, że mnisi wracali do tego samego miejsca, cały czas do tego samego miejsca. I to się stało jakby jakby te miejsca stały się nagle stałym miejscem jakby organizowania tych odosobnień. I w związku z tym to zaczęło się przeradzać w jakieś takie miejsce sangi. Więc bo mnisze jakby cały czas wracali w to samo miejsce. Ludzie, którzy mieszkali w tej okolicy, cały czas chcieli ich sponsorować, cały czas zapraszali ich do tego miejsca i z czasem przekształcało się one w takie po prostu miejsce sangi. Więc najpierw to były takie miejsca tymczasowe, ale z czasem, ponieważ czy mniszki wracały tam rok po roku, stawały się one dla niektórych takim stałym miejscem zamieszkania.
Oczywiście to ciągle nie były takie klasztory, jak mamy dzisiaj, ale już były miejsca, już były pokoje, czy jakieś cele dla mnichów, czy mniszek. Były jakieś miejsce, gdzie się zbierali, było jakieś takie ogrodzenie, które sprawiało, że tutaj jest ten teren praktyki, tak? Które tutaj proszę nam nie przeszkadzać, tutaj i tak dalej. Więc dlaczego mniszki musieli prowadzić takie ciężkie życie i chodzić od wioski do wioski, prosić o jedzenie i tak dalej? Oczywiście nawet na początku te miejsca, w którym oni zatrzymywali się na odosobnienia, to nie były ich miejsca, to po prostu były miejsca, gdzie ktoś ich gościł. Więc tak naprawdę to byli żebracy, oni nie mieli nic i jaki jest cel takiego rodzaju, takiego sposobu życia? Głównym powodem jest to, aby utrzymywać jak najmniej potrzeb, aby ograniczyć swoje potrzeby, aby otrzymywać swoje zacianki, aby być po prostu zadowalać się prostym życiem, prostym jedzeniem, żeby prowadzić życie tak proste, jak tylko się da, które będzie proste do zrozumienia, proste i ułatwiające praktykę. Całym celem ich życia była dharma. Więc w zasadzie jedynym celem tego rodzaju praktyki było odsunięcie wszelkich przeszkód w praktykowaniu tej dharmy. Oczywiście, cały czas trzeba widzieć cel, dlaczego oni to robili, jaki był cel tego rodzaju życia. Kiedy nasz cel jest bardzo jasny dla nas, wówczas nawet jakieś pozorne trudności nie przeszkadzają nam w tym. Kiedy mamy też jasny cel, to nagle chcemy wykorzystywać każdą wolną chwilę, każdy czas na dochodzenie do tego celu. I takie właśnie nastawienie mieli ci ludzie. Z początku, teraz te Vinaya to są jakieś setki różnych zaleceń i tak dalej. Na początku te ślubowania i zobowiązania były bardzo proste. Było ich kilka i były proste, były jasne i służyły tylko jednemu celu. Potem dodawano różne dodatkowe. Mam wrażenie, Buddha nie stworzył tych setek różnych zaleceń i ślubowań i różnych zasad. Wtedy to wyglądało bardzo prosto i myślę, że z czasem różni mistrzowie, komentatorzy dodawali te dodatkowe zalecania, zakazy i tak dalej. Ale z początku, w tym pierwszym okresie buddyzmu, w tamtej społeczności w Indiach, to była prosta rzecz. Trzeba żyć w bardzo prosty sposób, aby mieć jak najwięcej czasu na dharmę. Byli też bramini i dżiniści, którzy wręcz się umartwiali. Tak na tym polegała ich praktyka. Ale Buddha nie zalecał tego rodzaju rzeczy. Uważał, że nie ma sensu, umartwianie się nie ma sensu. Po prostu trzeba prowadzić proste, skromne życie, które pozwala, które nie odbierze nam całej energii, nie tak, żebyśmy padali z sił i nie mieli siły na nic. Ale też na tyle, żeby to było na tyle proste, żebyśmy mieli dużo energii i siły do praktyki, do medytacji.
Więc Buddha zalecał takie właśnie umiarkowanie, nie popadanie w żadną skrajność, ani umartwianie się, ani w, nie wiem, jakieś otaczanie się samymi przyjemnościami. 他理解了说中的这一个过去的。Więc chciałbym teraz opowiedzieć trochę o Sojonggu, o tej praktyce posiada i o praktyce Parawana, czyli o tej ceremonii zakończenia odosobnienia. Więc to były jakby takie fundamentalne, podstawowe rytuały, które były wtedy praktykowane. Więc tutaj ja nie będę mówił o szczegółach tej praktyki, tylko chcę takie wprowadzenie jakby historyczne zrobić. Więc kiedy mówimy o Sojonggu, czyli posiada, więc kiedy buddyzm pojawił się w Indiach, w tym czasie Brahmini, może pamiętacie z zeszłego roku, oni byli bardzo przywiązani do wykonywania bardzo takich rozległych rytuałów, o składania darów, ofiar, spokojnych, gniewnych i tak dalej. Więc cała ta zewnętrzna ten zewnętrzny aspekt wykonywania różnych ceremonii był bardzo ważny. Oni byli do tego bardzo przywiązani. Więc często wyglądało to tak, że ktoś po prostu skupiał się na jakimś zewnętrznym rytuale i różnych aspektach kolorowych tego rytuału, a nie autentycznej praktyce, która się odbywa wewnątrz nas. W związku z tym kiedy buddyzm się pojawił, to buddyści jakby stanęli w opozycji do tego rodzaju postawy. I nie przywiązywali jakby zbyt wielkiej wagi do rytuałów, ceremonii i tak dalej, tylko do właściwej praktyki, która prowadziła bezpośrednio do wyzwolenia. Wobec czego w tamtych czasach nie wykonywano różnych rytuałów, ofiar, pochwał, pokłonów i tak dalej. Wtedy nie było to takie ważne. Buddha podkreślał wewnętrzną przemianę, wewnętrzną praktykę i to właśnie się tym ludziom podobało. To właśnie się jego uczniom najbardziej spodobało. Pomiędzy buddystami. W hinduizmie oczywiście było bardzo dużo jakby praktyk, które w Indiach wykonywanych przez Brahminów i innych dżinistów, które wymagały wiele różnych rytuałów, pokłonów i tak dalej. Były również praktyki tajemnej mantry, ale one jeszcze wtedy nie były, że tak powiem, połączone z buddyzmem. Natomiast Buddha podkreślał, że najważniejsze jest to, co robimy swoim umysłem, że najważniejsze się skupić na swoim własnym wyzwoleniu. Ponieważ Buddha podkreślał właśnie ten aspekt, ten wewnętrzny aspekt, że on jest najważniejszy, te zewnętrzne rytuały stały się dla buddystów mało istotne. W hinduizmie te wszystkie rytuały były tak skomplikowane, że tylko Brahmini byli w stanie je wykonać. Podczas gdy buddyjskie rytuały, tych kilka rytuałów typu ślubowania, sojong i tak dalej, były bardzo proste i każdy mógł je wykonać. Dopiero z czasem, później nasze rytuały buddyjskie zaczęły się komplikować i
rozbudowywać, ale o tym powiem później. 都是军团体啊，大人心里所属的缺照，大家都喜欢平时这个这类滚的啊，这个 Głównym zadaniem głównie chodziło o to, żeby bikszu i bikszuni się nawzajem wspierali, żeby rozmawiali ze sobą o swojej praktyce, żeby pomagali sobie na ścieżce w osiągnięciu wyzwolenia w swojej praktyce, w medytacji, w zrozumieniu, w zmianie poglądu i tak dalej. 내지 초가 세란다도 제고는 담이다. 근데 배가 중중만 보지. 냠돈 좀. Więc na tym polegały te ich rytuały. Na tym polegały ich ceremonie. One się do tego sprowadzały, tak żeby sobie pomóc. Zbierali się na odosobnienie, zbierali się ze sobą co jakiś czas po to, żeby się wymienić doświadczeniami, żeby sobie nawzajem pomóc. Nie chodziło o robienie jakichś wielkich ceremonii, rytuałów i tak dalej. Wówczas w zasadzie były dwa rytuały, które tak naprawdę były główne, które utrzymywano. I jednym z nich był poszada, czyli sodziąg, a w drugim był prawa rana, czyli ta ceremonia na zakończenia odosobnienia deszczowego. Więc poszada to jest sodziąg, po tybetańsku sodziąg. Musimy dobrze zrozumieć, na czym ta praktyka polega. Czym jest poszada? Czym jest sodziąg w takim razie? Oryginalnie to nie była praktyka buddyjska, to była praktyka brahmińska. Z czasem buddyzm jakby przejął tą tradycję, przejął ten obyczaj i zaadoptował go do swojego poglądu. Z początku oczywiście nie było takiej tradycji, nie było takiego zwyczaju, to była po prostu, to była praktyka brahmińska, ale po jakimś czasie King Bimbisara jakby porozmawiał z Buddą, przedstawił mu jakby powody, dla których dobrze by było zaadoptować tą praktykę w buddyzmie i Budda się na to zgodził. Wówczas głównym tekstem, jaki był recytowany, to był ten znany tekst, że nie wyrządzaj nic złego i tak dalej. Później zaczęto recytować cztery szlachetne prawdy, czy też 4 prawdy szlachetnych. A potem, kiedy sanga zaczęła jakby się rozrastać, Budda jakby spisał kilka zasad Vinaya, czyli kilka zasad takich dla mnichów i mniszek, że nie powinieneś robić tego, powinieneś robić to i tak dalej, więc oni wtedy jakby zbierali się ze sobą podczas tego sodziągu, jakby recytowali te zasady, żeby o nich nie zapomnieć. Więc to robili taką powtórkę z nauk w tym czasie, żeby sprawdzali, czy nie złamali jakichś z tych zasad, wyznawali te złamania, te naruszenia. Wówczas sanga jakby patrzyła, jakby badała, sprawdzała jakby jak ciężka jest to przewinienie, więc czasami dochodziło nawet do tego, że jakiś mnich był po prostu wyrzucany ze zgromadzenia, albo po prostu dostawał jakąś karę, czy coś w tym stylu. Cała ta ceremonia jest nazywana poszada. W gruncie rzeczy chodziło o to, że mnisi i mnisi w ten sposób się nawzajem wspierali w swojej praktyce. Więc trzeba pamiętać, że
taką praktykę wykonywało bardzo wiele innych tradycji, nie tylko buddyści. Wykonywano ją w 23, 29 i 30 dnia. W Vajrayanie my również dodaliśmy 10 dzień w kalendarzu tybetańskiego, czyli 25 i 25 dzień kalendarza tybetańskiego. Tak czy inaczej, Nów i Pełnia były takimi dniami, w którym tą poszadę jakby praktykowały wszystkie tradycje religijne w owym czasie. To były też takie dni, my mówimy, że to są takie że to są takie dobre dni, takie pomyślne dni do praktyki dharmy. To były też dni, w których na przykład lokalna społeczność przychodziła, odwiedzała społeczność klasztorną, otrzymywała nauki albo otrzymywała 5 świeckich ślubowań i tak dalej. Tak czy inaczej, mówiono, że to są dni pomyślne, ponieważ jacyś bogowie mogą na przykład widzieć nas w tym czasie, odwiedzają nas w tym czasie i tak dalej. Więc tak czy inaczej, świeccy przychodzili otrzymywać nauki dharmy, a mnisi jakby wykonywali tą praktykę sadziągu 2 razy w miesiącu. Wielu indyjskich uczonych mówi, że wieczór przed sodziągiem mnisi czy mniszki zbierali się razem i omawiali nauki dharmy, dyskutowali na temat Vinai albo Abhidharmy. Natomiast w tybetańskich tekstach mówi się, że to się odbywało wcześniej rano przed sodziągiem, a nie wieczór przed. Nie wiem, co to znaczy dokładnie dyskutować nad Abhidharmą albo omawiać Abhidharmę. Mówi się, że tego rodzaju tradycja jakby rozwinęła się później, kiedy pojawiły się szkoły filozoficzne i tak dalej. Że tego nie było we wczesnym buddyzmie. Więc podobno tego rodzaju tradycja właśnie omawiania nauk wieczór przed sodziągiem pojawiła się wcześniej, że ona nie była praktykowana za czasów Buddy. Tak czy inaczej, cały wieczór mnisi spędzali nad rozmowami na temat dharmy i to było praktykowane 2 razy w miesiącu. Na drugiego dnia rano, podczas pierwszej sesji pierwszej sesji nad ranem, to najprawdopodobniej była jakaś druga nad ranem, była właśnie praktyka sodziągu, ta ceremonia sodziągu. Mulla Sarvastivada mówi, że kiedy Buddha był obecny, to Buddha przychodził i prowadził tę ceremonię, albo był to jakiś inny starszy bikszu. W tym czasie wszyscy nowicjusze musieli zostać na zewnątrz. Najpierw gromadzili się sami bikszu i oni recytowali sutrę Pratimoksha.
Ta Sutra Pratimoksha jakby to jest taka w gruncie rzeczy lista wszystkich 253 ślubowań bikszu, czy też zobowiązań bikszu. Więc ona jakby dotyczy bikszów, dotyczy pełnych ślubowań. Wówczas należało ją znać na pamięć i recytować z pamięci. Oczywiście za czasów Buddy jeszcze nie były sutry Pratimokszy. Wtedy były tylko podstawowe jakby takie zasady, które utrzymywali, bardzo proste, podstawowe zasady, które utrzymywali mnisi i mnisi, i oni właśnie recytowali te podstawowe zasady. Dopiero z czasem jakby te podstawowe zasady przemieniły się w 253 ślubowania bikszu. Czyli co recytowali wtedy mnisi? Nie wyrządzaj żadnego zła, czyń wiele z dobrego, całkowicie okiełznaj swój umysł. Oto nauka Buddy. Dobrze jest panować nad własnym ciałem, dobrze jest panować nad własną mową, dobrze jest panować nad własnym umysłem, dobrze jest panować nad nimi wszystkimi. Wyświęceni, którzy tego przestrzegają, są z pewnością wolni od cierpienia. Więc tego rodzaju formułki, tego rodzaju wersy recytowali mnisi wówczas. Później te zasady czy też ślubowania się rozrastały i powstała cała sutra wszystkich zasad bikszu. Oczywiście wszyscy mnisi oczywiście wszyscy musieli znać te zasady na pamięć. Te wszystkie zasady trzeba było znać na pamięć i jakby recytować je sobie nawzajem. Oczywiście, kiedy wówczas nie nosiło się ze sobą żadnych notesów ani iPadów i tak dalej, trzeba było pamiętać cały czas, jakich zasad trzeba przestrzegać, więc trzeba było się po prostu nauczyć tego na pamięć. Mnisi i mniszki musieli pamiętać, co im wolno, czego im nie wolno. Więc po recytacji tej sutry, tych zasad, wówczas dopiero zapraszano nowicjuszy. Więc tę ceremonię Sodziągu wykonywano mniej więcej co 15 dni, tak? I co 15 dni nowicjusze musieli jakby wyznawać wszystkie naruszenia i złamania zasad. Jeżeli nie było żadnych naruszeń i złamań, to trzeba było udowodnić, że ich nie było, że żyło się w czystym przestrzeganiu zasad. Więc tak wyglądał Sodziąg, czy też posiada nowicjuszy. To był jakby ten pierwszy etap, te pierwsze 2 sesje. Więc najlepiej było to zrobić w tej pierwszej sesji przed wschodem słońca, czyli jakaś 2., 3 nad ranem. Trzeba było skończyć całą tą ceremonię przed wschodem słońca, tak. Jeżeli nie dało się tego zrobić tak wcześnie, to mniej więcej o 5 rano, tak tuż przed wschodem słońca trzeba było zacząć tą ceremonię. Więc dlaczego trzeba było wstawać tak wcześnie rano? To chyba jest za wcześnie, prawda? Dlaczego trzeba było wstawać, budzić się tak wcześnie, żeby wykonać tą ceremonię? Jaki jest tego powód? Wykonywano to tak wcześnie rano, a tylko dlatego, żeby nikt nie był tego świadkiem, żeby ludzie świeccy im nie przeszkadzali, żeby
Nie było ich wokół, żeby to zrobić, zanim ludzie świeccy się budzą i przychodzili do nich i prosili przychodzili z jakimiś darami albo przychodzili prosić o radę i tak dalej. Więc zanim tego rodzaju aktywność się zaczęła, mnisi musieli zakończyć tą ceremonię. E, Wielu mnichów podczas tej ceremonii mówiło: oj, zrobiłem to, ja zrobiłem tamto, ja dopuściłem się takiego złamania, ja dopuściłem się tego. Więc wówczas jakby nie byłoby dobrze, żeby inni ludzie z zewnątrz słuchali takich wyznań. Jakby słuchając tego rodzaju wyznań, mogą stracić wiarę, mogą stracić zaufanie do tej społeczności mnisiej. Buddha powiedział, że więc to musi być musi to być wykonane w takiej prywatności, w pewnym jakby ludzie z zewnątrz mogliby stracić wiarę i zaufanie. Ananda spytał o to Buddę i Buddha powiedział, że oczywiście można zrobić wyjątek, jeżeli są tacy świeccy, którzy nie stracą wiary, słuchając tych wszystkich wyznań o złamaniach ślubowań i tak dalej, wówczas mogą przybywać, mogą być obecni podczas takiej ceremonii. Można ją wykonywać trochę później, jak najbardziej. To nie o to chodzi. Chodzi o zachowanie prywatności, takiej intymności podczas tego spotkania. Na przykład podczas jednej takiej ceremonii przybył King Bimbiswara i powiedział wówczas: my zazwyczaj chowamy swoje myśli. Przez całe życie chowamy swoje skryte przewinienia. King Bimbiswara był po prostu zdumiony, że można się zdobyć na taką otwartość, na taką szczerość, na taką pełną otwartość jakby w tym względzie, na takie pełne oczyszczenie. I był bardzo jakby podbudowany tą całą sytuacją. Więc to był taki właśnie wyjątek, tak, o którym Buddha mówił, że są świeccy, których to nie zdemotywuje. I wówczas tacy świeccy mogą być obecni podczas ceremonii. Na tym kończymy na dzisiaj.